akorte atum aphan business keklem kevang atum aphan ali athak pen phere meme aharlong pen kevardun, labangso aphansi ilitum kaphere damsi pini arni ke ilitum ta arting asai mate la damsi pini ilitum labangso tovar ilitum saphan. Lasi ladak ke ilitum chini ta, ladak ke Meghalaya pu ta kali, ladak ke ilitum disputed area pu ta kali, ladak pen ke itum natural boundary ta hilulang. Lasi don marli atum, pini ilitum ke social work klemlo, la ilitum akorte atum ajo therlo kedam abang an ke safe nangji pu aphansi ilitum pini la-an methang asai an kachingthang kachingthang ilitum kevang. Lasi ning chiti anat, neli kai kapu, ilitum pakthang nangne. Kedamtang an ta ilitum ke pakthang. Kedamtang an ta bang atumsi ilitum aphan pakthang. Lasi non abang ke nelitum ahin pen kadokave ilitum kachini rap kali abang ke, non pen nephrang ke ilitum ta jakong isivet pen akeme aphan abang ke chetong pakthang nangji. Kama atum khanan tame ilitum ko-buk pen ladak pini labangso tovar itum pangthai longlo, pachun longlo, ilitum badu achomang mate itum areng pasuse, badu chomang mate itum arphlung ke, jat ke pin pen methang ahem ri kachedam thulong ko, alangli ahin melpai ani iping na. To dak kedo, itum alongle nangkepi otlanglo atum isi vek ini pen. Labangso along kaike adui ahoi longri longpat nangkerai pi. Anokpe atum aphan an pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Inglongpho mate Karbi Pu. Kardom. Neli pamo pen nelitum achinghon a-chairman kepajirmi asonsi, nemekri klokrup pini labangso ahavar nangkele pen ladak ilitum arat ning isi kacheto pen, ning isipet pen, labangso methang akhei akesung kachikimi along nangkebar apot nanglitum aphan an neli